วันนี้จะทำขนมปังมันม่วงมีขนมปังมีมันม่วงน้ำตาลเกลือแล้วก็เนยค่ะอย่าไปชมกันนะคะ COOKING cooking. Will you cook for me? I will cook for you. Will you cook for me? I will cook for you. COOKING cooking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 . Will you cook for me?